Pozdravljam drage trudnice, one koje će to tek biti. Nalazimo se u klubu Trudnica BBEVA u Splitu. Dobrodošli na ovaj naš video uradak. Danas će biti tema mastitis ili upala dojke. Kako ga spriječiti i kako to izgleda kad se mastitis dobije i kako se mastitis liječi. To je naša današnja tema, a za sada samo da nastavimo da mi ovdje u klubu Trudnica BBEVA imamo jednu dobru ekipu mladih ljudi koji se bave našim društvenim mrežama, tako da smo preko društvenih mreža vrlo brzo u vašem domu da vas možemo pripremiti na porod i na dojenje, na sve što treba da znate, jer se sve, ama baš sve, može spriječiti s obzirom da je svaka trudnica zdrava žena i da nakon poroda dolazi jedno dojenje koje je zdravo. Mi vas učimo o jednom zdravom ponašanju preko naših DVD-ova, preko naše web stranice www.beba-eva.hr i preko naših online tečajeva. Isto tako imamo tečajeve uživo ovdje u klubu Trudnica koji se već održavaju 20 godina. Nadamo se još da će održavati se. Prošlo je preko 5.500 žena i u prosjeku ima svaka po troje djece. 100% naše doje, 100% bez ikakvih problema. Naše dojenje se zove uspješno, dugo i lako dojenje. Tek toliko da znate da u statistički gledano doji samo 15% žena. I to su žene danas koje doje robinje i zarobljenice svoga dojenja, jer doje čitavo vrijeme, noću, danju, više se nema tog reda, nema ništa, tako da to dojenje kasnije njima predstavlja jedan teret, rade to, jer znaju da je to zdravo, ali ni malo i nije baš simpatično i drago. Ovdje kod nas mi ćemo imati čitavu seriju našim dojenjima, tako da ćete doći do znanja kako dugo i lako dojiti. Dugo dojiti znači negdje možete dojiti, dobro je da se doji 1 godinu i 3 mjeseca, preko toga nije dobro da se doji, jer dolazi do jedne ovisnosti, do psihofizičke ovisnosti majke i te sutra osobe, koja bude odrasla osoba, tako pogotovo ako se sinovi doje preko 1 godinu i 3 mjeseca, tada ti sinovi postaju nekako bliski puno sa mamama, pa nikad ne mogu taj svoj brak da 100% uključe, a da nije negdje sa strane, bar moja mama to kaže. Tako da kod nas se uči o dojenje. Dojenje se pokazali po Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji da svaki mjesec dojenja sljedeća godina zdravlja. Tako da negdje 6 mjeseci dojenja je sasvim dobro da se doji 6 mjeseci, jer odmah je zaštićena to dijete 6 godina. 6 godina, tako da majčino mlijeko nije samo hrana. Majčino mlijeko je ljubav. Preko majčinog mlijeka dijete dobija matične stanice. Majčino mlijeko iscijeljuje bebu koja je u toku poroda doživjela nekakvu traumu. Da majčino mlijeko daje radost toj bebi. Sa majčinim mlijekom ta mala beba dobija sigurnost kroz život, sigurnost, ljubav. Blizu je s moje mame koja daje toplinu, koja daje, davno se već čuli ste da je to koža na kožu, to je dojenje. Dojenje na dojku, lice, glava je na toj dojci, tako da već tu je jedna ljubav koju majka unosi u to dijete i to dijete tu ljubav dijeli kroz život. Nešto što se ne dobije ne može se dijeliti, znači ako se dobije ima se za dijeliti. Tako da danas će biti tema mastitis ili upala dojke. Prošli uradak imali smo kako bebu staviti na dojku. Znači, beba kad se stavi na dojku, onda ta bradavica ne smije da boli. Ako boli, onda se stvaraju ranice. Znači, ranjena je bradavica i ta ranjena bradavica je ulaz za klice bakterije. Klice, a naročito je opasno mastitis poslije poroda. On je vrlo čest poslije poroda, što se isto tako može desiti u 5-6, koliko god dugo se doji, može doći do mastitisa, ali u manjem obliku nego nakon poroda, zato što nakon poroda postoje 3 izvora infekcije. Imamo istjedak iz maternice koji je prepun klica, tako mora biti.
stolica i mokraća, ruke su prenosni put, tako da imamo izvor 3 izvora, imamo prenosni put ruke, tako da savjetujemo da majke koje doje neka nemaju nokte, dok doje neka ne nose nokte, neka nemaju nokte, jer ruke kad su najčistije, one su najprljaviji dio tijela. Tako da i stručna literatura kaže i iskustvo iz bebeve da se ne smije, treba kirurški prati ruke 15 minuta četkom da bi se takla aureol bradavice, a kamoli bradavice. Znači, rukama se bradavice ne smiju dirati. Ne smiju se dirati, jer ako se rukama diraju bradavice, onda kroz bradavicu, a pogotovo ranjenu bradavicu, ulaze klice. Kad ulaze bakterije, obično je bakteriološko to, kad ulaze bakterije, tada kad uđu u dojku, njima je majčino mlijeko predivna podloga da se razvije, galopantno brzo se razvijaju jer to je nektar. Majčino mlijeko je nektar. To je obećana zemlja. Za bakterije to je obećana zemlja, tako da bakterije kad uđu kroz ranjenu bradavicu ili normalnu bradavicu u dojku, tada se razvija taj mastitis. Mastitis ćete prepoznati po tome što odjedanput se stvori na jednom dijelu dojke crvenilo, okruglo crvenilo i počne strašno da boli. Ta dojka počne strašno da boli i temperatura je 40-41, kroz groznicu strašno tresete se. Sve deke ovog svijeta ne mogu vas zgrijati. To je mastitis ili upala dojke. Crvenilo dojke, velika temperatura, nemirno tijelo i savjet je da isti čas, bilo ako je usred noći, znači na prvu pomoć neka neko ide, neka traži bilo kakve antibiotike, odmah uzeti antibiotike, isti čas uzeti antibiotike, jer na majčinom mlijeko se te bakterije razvije galopantno brzo. Znači, odmah uzeti antibiotike i piti ih 5 dana. Znači, 5 dana ćete piti antibiotike s time šta tu dojku nećete bebi davati, zato što je u toj dojci, znači, ušla je bakterija i tu je inficirano mlijeko. Znači, ovu dojku ćete izdojiti uz pomoć izdajalice i to mlijeko baciti. Znači, dojit ćete ovu dojku, ako bude trebalo rađe umjetnu prehranu i ako odmah uzmete antibiotike, onda će to već do sutradan ta dojka će prestati biti crvena, znači dan i po, 2 maksimalno, nećete dojiti ovu dojku, a onda je možete dojiti, ali ćete nastaviti piti antibiotike još 3 dana, jer ako je unutra ostala još jedna bakterija, niste popili antibiotik 5 dana, ta jedna će se razmnožiti za čas. Da vam ne bi zbunjivala jedna slika nakon poroda, postoji situacija negdje navečer oko 6-7 sati, zna se desiti da majke imaju groznicu, da se tresu i da to sliči tome mastitisu, međutim to nije mastitis, u to doba 6-7 sati navečer, te dojke se napune više nego što trebaju, beba ne može toliko posisati, pa daju sliku jedne groznice. Jedne groznice, u toj situaciji treba tu dojku izdojiti, bit će sve u redu, ali ako nije crveno, sve u redu. Ali, ponavljam, ako je crvenilo na dojci, jedna crvena kugla na neko mjesto, onda ćete isti čas antibiotike i danas dosta zdravstvenih radnika savjetuje vas da upravo tu dojku dajete maloj bebi koja ima jak refleks sisanja, da ona isprazni. Pa malo razmislite, da li je pametno tu dojku koja ima bakterije već u sebi davati toj maloj bebi, ili to mlijeko izdojiti pa baciti, jer ako odete na savjete za taj mastitis, 99% će vam zdravstvenih radnika kazati da beba izvuče taj mastitis, ja kažem ne. Ni slučajno davate drugu dojku, to se baci 1-2 dana, odmah uz antibiotike i sve će onda biti u najboljem redu. Ako to odmah ne uradite, ako čekate do sutradan, toliko se galopantno brzo te bakterije razmnože u toj dojci da će sutradan trebati ići u kirurga, rezati tu dojku, stavite dren, izlazi vanka ti problemi i kasnije zna jako puno
te dojke da imaju te ciste unutra, da kasnije to može dati na zlo, zato ponavljam, nakon poroda bebe moraju da sišu, treba da pravilno uvate bradavicu, treba da pravilno jedan obrok jednu dojku, drugi obrok drugu dojku, dok ne dođe vrijeme da je dobe dvije dojke, ali o tom potom. Tek toliko, drage moje trudnice, pazite da nakon poroda ne dođe do mastitisa, a ponavljam, imate izvor, ruke su prenosni put, treba dobro prati ruke, dezinficirati bradavice sa sterilnom gazicom, pazi s koje strane ste uzeli gazicu da ne dirate prstima i onda sa dezinficijensom dezinficirati bradavicu i staviti bebu na bradavicu koja je dezinficirana. Morate očistiti bradavicu zato što na toj bradavici ona mora biti čista, a o tome šta na bradavici može biti zato što se nije dezinficiralo. Na drugom videu uratku pozdravi i želim da nemate mastitise jer ne trebate imati. Svi mastitisi dolaze zbog samoinfekcije. Tako, mastitis ne dolazi iznutra, tijelo je sterilno. Svi mastitisi ili upale dojke dolaze zbog samoinfekcije ako ne pratite ovo što smo rekli. Pozdrav, vidimo se.